Lam khawngah nupite bang e. Amau nih le thum om peuh le a gen uh pen a tam penpen bang hiam cih leh a natna uh kikum nuam mahmah. Pawlkhat khat bang a gen siam lua i maw. Kei ang kipat ding cianga maw, hih ka luzang pan hong hik, ka nungzang hong zui suk, hong zui suk. Siam lua. Gupna thu tua bangin gen siam lua. Ka nungzang zui suksuk, ka nungzang zui suksuk, ka zadang a pai suk. Sia Khai No khuapihte Phaiza pana Sia Vuan Hau Mang kianga zato kaina, na bang na ci, ka tai ci. Na tai koi lai a ci. Hih ka nungzang suksuk ci. Tutungin zong Zangkong ah a sungnu si in a ko ni thum tak va pai in ka ciak kei le. Pawlkhat kilak in, na bang na ci. Emaw Sia Huan pa, hia CMBC biakinn singkung teng en leng ka kipei kei ci. En nawn dah lel ve. En nawn kei le tei lel. Amah nawhpa vai cianga kilak in a, Sisto, na sisi tin a cih pen nawhpa cia, Sisto, ci cia. Tel lo vai cianga a numei na, sisuk in e Sia Huan pa ci sai sa. Na sisi to. Sisuk le te bang si khan pai thaman om de. Amah gen mah. Khat lum leuleu in a, na bang na hia ci. Tua laitak a emi ta mai cia, emi maw ci. Emi maw ci, nawhpau sia cia, emi maw ci. Tua pen a nupi nu na eimi maw cia cia. Zazen sam cia eimi hi buang ing ci sai. Nih le thum i omna le i gen pen bang cia i natna. Ka nungzang zui suk in cia. Ahi lo lam bekbek gen hi ve. Sia Pum Nang in a, Sia Vung Kapte nupi khat in a ka khua vuang pai in a, thu ngen pah, thu ngen pah, zen thu ngen thi theu. Pasian muang kei taktak uh ci bilbil. Ei a ngen pahpah dingte hi zaw hi ang. Nupi thu ngen pawl vak in a, tua le a papi bek nam a dang teng a nupite pawl na vak in a i cia. Hei, na lawmte lam kei in a, thu ngen ding bang teng gen deuh le. Nang gen cia va, thunget ding om pak kei ei. Sam in a cia cia thunget ding om lo ci bang. Sangkahte bek e. Sangkhak laitak hi zaw lai. Thunget ding mu zo mahmah lo. Ki om ei mawk ai. Thunget i cih khawng pen ngen ngen leng tam tektek, sau tektek. Ngen ngei kei leng tom mahmah. I kamtuam bang tawh hopin Topa hopihpih leng tawp theih bang om lo ei. Ko pawlpi kipan in a, tua le ka upa pa uh inn nga khawng pha ka kipat tung a, ka upa pa uh phualpi a AG siapa Sia Thang No pa upapi a ka neu hi in a, tua le nupi thusuak nei teng pai, thu ngetsak a lutung a. Nang pawlpi upa hi ve cin zuzen, thu ngen ngen ve teh, na kamtuam tawh paupau ding na hi ve, na kamtuam tawh Topa hopihpih ding ci. Aman kamtuam gen loh Zo kam zong suak mengmeng kei. Jesu kho ni, Jesu sam ni. I haksatna kha tamte i muan kiangah gen hi hang. Mi teng kiangah i haksatna teng gen daidai hi hang. I gen ciangin mi in hong huh pah khol loin hong en neu zawsop hi. Hong huh le zong hong sial hi. Ei kisuakta lo hi. Kisuang den hi hang. Topa in hong huh peuh le kisuanna om lo hi. Mi in hong huh le kisuang. Amau khut sung kitung ta. Tua ahih manin Topa kiangah ngen ding hi hang i sapnate. Ka Zangkong pai cil. Zangkong ka pai cil hi in ah, puan khawng, puan tungsil khawng pua venvan e. Hia siapate, Sia Mung Tawngte na tung. Tua le ka Kawlpau khawng zong lah kitamzat mengmeng lo, kithangzat khol lo ai cia. Dai taka tu khi khe sese. Tua le nitak khat phone hong pai, "Hello," ci. "Sia Khen Mang, nang kihopih nuam e," ci. "Kua hi photphot te a?" ci. "Kei Thawng Bawi, Bumu Thawng Bawi hi ngei. Nang pen ka khua uh an langah na na pai pahpah, nekkhawm na pian na vanvan lungdam mahmah, hong hawh lehteh ut veng aw sia, nong hawh thei tam?" ci. Ka laisai, kei vak khong sikhop lai peuhmah veng e, hong pai thei ding kai maw? Ka ci. "I maw, hong pai le ka tat sung uah a vang nong lut ding cianga lukhu kangkhute alpi nam dinginah tuate kiangah Bumu Thawng Bawi ten pai nuam ing ci lecin hong hilh pah ding hi," ci. Tua hileh hong kipan leng ahi ci. Lau pipi a pai. A pau ngawh khat om le kei hong tai hi dia pai a ci. A dip ko den ke. Ka paisuk le hong cihna bang liana ta geihna om. Tua ka paisuk le a mi nam loin a lukhu kang na kikhu ahi ve. Khai. A hia pa la thu dot thei om kei ven cin. Opa, hua koi lai a pai photphot de a ci, ke paisan e. A lukhu en se. Tua la hi hopih ding ci la. Kawlpau theih loh kawmkal. Ci, ka paipai, ka paipai le kal 10 khawng ka tun cianga tua alpi pa pen a pa ma kunza sai nungak khat kiangah om na na hi ai. Hong muh cianga hong taisuk zamzam in, "He kong, he kong, la la la." Hong simmawh tuak, hong hai bawl tuak lua kisa. Hong pai. Ve tua ma le. Ta, Bumu Thawng Bawi. Tom gen mahmah. Tampau le ka ma thei lo semsem a ciam. Sia Khai Note pawl leivom zanga pai ding khan di gei ah Kawl naupangte kiang, "Leivom zang bia ma le." Ma ti bu no a ku ci. A lawmpa, "Na tua cih galgal le thei buang le ve. Leo yang bia ma le," ci. Kawlpa pen i pau ciangah hih mual pian ding ci. Gen e cia kei zong, he ci kei zong pau vava le. Tua le hong hilh in pai. Kei pai. Hong simmawh tuak lo kei ve. Hong hai bawl tuak. Hong hih gaihgaih vial ai. Zemzam mahmah. Ko khualam khawng ve khat vei khawng kil. Tuk ve ni cin maw. Pai. Tua le an ne phot in sia aw ci, an ne. Ka ciah ding ciangah patau ken sia aw. Na ciahte keiman hong khan ing ci, aw le ci. Tua le a mawtaw tawh hia tu aw le ci, a kei ang tusak. Aman haw. Pai ta. Ka lawmpa nam tam maw. Ka mihingpa nam lai tam maw. Ka pai a le. Tua le a dena ka pai a vang bangbang lo. A na ding lian a geih taka lukhu kangkhu tang lua kisai mahmah lo ci len la. A geih ka tun uh ciang ci se nai me. Tuate a bu pan a tawm khat ahi ci la man zop hi ci. Tua ciangah ken a geih pan, aw, kong pai lamin nang hong zo cin. Tun ken hong zo ing ei. Nuam mawh khol kei. Mangpha na man aw. A kei zaw hi lo vin a. A kua zaw hiam cih leh, kei bumu khat siavuan khat tawh ton kai cianga, a tuapa zahtakna a piak teng pen kei a tonpihpa, a gei-a pa kipia hi mawk hi. Tua ahih manin mi khat bumu khat siavuan khat tawh i ton nangawn tua ci ci leh, siavuante siavuanpa, kumpite kumpipa, tua tawh i ton nak leh, halleluiah! Kihta ding bangmah om lo hi. Lau ding bangmah om lo hi. Tua ahih manin i nasepna, i hawhna, i ciahna, i omna peuh ah Topa tawh i ton ding a thupi pen hi. Kaptel pawlpi pen amau zong la hon ci ngaih cia kaptel pen amau khami zong tam in ah, lan kiphut, singlamteh kiphut, lan bang pen hih ci ziahziah hi ve. Kawlte bangin a lan zua ci deh pai ve. Ka lawmpa bang uh a lan zua pastor pa. Ai hanga Sia Suan Tawng in a lawmte kiangah, ei e zite, singlamteh phut dah ni, pua zaw ni, lan zong phut hih dah ni in ah, tua dan hi zang kei ni ci. Tua cih cianga kithukim uh hi lo. Ai hanga gospel hong pai pawlkhat, Sia Nang, Sia Pum Nang makai, singlamteh phut ding thusuak ci maw. Tua leh A van teng uh tawh pai. Hong sang dia ki uh le ut lo. Ko pen thusuak tawh hi ung. Sang thei nai lo ding. Biakinn sagih vei kimkot phot. Ko pen Topan singlamteh phut ding kaptel a ci. AG te biakinn tualah phut ding. Tua a lem ding le, a lem kei ding le ko. Oh, lawmpan bel hi thei kente ci lo. Kikhawm photphot leng e, kikhawm photphot leng e. Zindak sat, loudspeaker tawh gospel ne hi hang, hong kikhawm un ci. Oh, tak ciang hong pai ziahziah. Ta le, Sia Pum Nang hun zang dinga tu. Hia Sia Suan Tawng hun uk. Ta le hun uk pa, praise and worship te a man cianga Sia hun zang ding pa a sam ding hi ta. Ta le tu ina Sia Suan Tawng chairman pan, i siate pen singlamteh phut dinga kaptel ah hong pai uh hi. A zenzen inah hih i biakinn tual khawngah hong phut mawk leh ei kaptelte kizen lo luai maninah puah zo lo seneng nang deh cian zumhuai ding hi. Koi ang phut ding hiam cih leh i lungsim tekah hong phut dinga. Tu inah Sia Pum Nang in tua khuam kua hong to ding hi. Khuam kua to dinga thuk tumsak mahmah ding hi. Khutbetna tawh sam ni. Siapa sam, Sia Pum Nang pheksa ding to lian. Ko pen Topa hong sawl hi. Ko ut thu hi lo. Tua ahih manin tua lai-ah ka pai lai unah a siapan deih lo, nial tua ci hi. A banbana gen thusuak le a um lo teng, samsiatna teng, nai khat mahmah gen to, gen to, gen to, gen to, gen to. A sawtna cianga tu inah kaptelte aw, na ngap uh leh kipan un. Ken na thuak ding uh kihta ing. Hong laupih ka hih manun hong pai hi ung. Na lau kei uh leh kipan unla nial ta un, no thu hi ta hen. Tukheu lawmpa chairman pa pheksa ding leuleu. Tu inah launa le samsiatna khempeuh Jesu'n singlamteh tungah zo khin ta hi. Lau peuhmah ken ka ta aw, sapah ziahziah ni. Singlamteh pua Jesu a zuite hi hang. Khatvei biakinn khatah singlamteh lim kihina, singlamteh kisawisak. Mi kiteitang ciang, "Hia na singlamteh uh sawi khol e," ci le siapan, "A puak nuam diak e." Singlamteh pua a Jesu a zui vantung khua khualzinte i hi hi. Tua ahih manin tu laitak i puakdan kibang khol lo ding hi. I haksatna zong kibang khol lo ding hi. Ahi hang haksatnate i banah nopna le khamkhuapi in hong ngak hi. Lungkia lo ding hi hang. Topa kiangah tha la ding, Topan tha hong guan ding hi.